DJ, DJ. Be aa malo me mino guide matitidi ma lukke ki twero ma ladorwa omiyo nyo ni speaker ki leb muno. Kakany aye obedo ka ma lalok mo keken obino cung ka lok iye, kede luloc nyo wan lulok mukene do. Amito ami topic ma wun wubiyero acel ki kine. Me namba acel tye ni cam ka dong ikwanyo ki i poto i kin dako ki laco anga ma loyo aloya lanyo cam? Me namba aryo tye ni ka ci kikelo nyeki ma in dako nyo laco okelo nyek dako ma en tye kwede-ni i kin laco gin ki dako me acel-li anga ma gorone nongo obedo tye pola kare weko gin eni timme? Pwoyo. Aya, meno obedo topic ma wan obinywako i nino matin. Ci dong odong tamwa macalo wan lwak me yerone. Jo adi ma cwako ni cato cam? Ni co aye loyo lok me cato cam. Kwir te cak ki co ba. Ni ni jo adi ma eh, motion ni tye kumano. Ita niang niang maber adada. Ki motion eni ba nyo topic eni ma wabinywako ni ni cato cam ki dong lok anyeke. Gin aryone kibiyero acel. Ka kibiloko lok ka cato cam, ci kibiloko lok ka cato cam. Ka lok anyeke, ci kibiloko lok anyeke. Wek akwany kor mere. So ka atye kumeno ci kite neni wa en dano oyil cingi ni ber. Wek dano oyil cingi ci ikwan welgi o. Me acel di lok ka cato cam-mi. Jo adi ma cwako ni lok ka cato cam? Lok tye ni lanyo cam ma catone tye iye ki ga mukene me yo mo keken romo lanyo cam, jo mukene romo mino cam mo i yo ma pe opore ka mo mukene and so on. Lanyo cam ki i ot en eno. Ka icwako ni dako in koni bi niango dano ka kimoko topic. Ka icwako ni co aye dong loyo, hmm, nongo bene in tammi eno. Ka ka ma pud dano pe oniang iye maber ene ni omyero kong kiyer i kin topics aryoni mene ma wan wabinywako timmi. Yes, kaka ma lok tye iye. Kom lok tye kite ni, jo adi ma loko ni myero, jo adi ma cwako ni omyero kiye nyo kilok i lok kom nyeke? Obedo cano ma tye ki dano aryo keken, dano adek ma gin cwako eno. Jo adi ma cwako ni omyero kiye myero kilok i lok kom cato cam? Percent pa dano weng guye lok eno-nu. Lulany cam oloyo so pe dok waci lulany cam jo ma jo ma jo ma tamgi tye i kom cam oloyo lok kom nyeke. Gwok won bijubo cangu mo kany nyo ka mo ka gibiyero. So topic ma tin tye ni co aye mono loyo i lanyo cam kede mon aye loyo. Aya topic dong enenu. So wabin jolo won kom me yub me cako jolo lwakke dong. Ki dong lanen cawa wajol me bino cocok bene wek wacak tuko peko, cak lok alarwa. Alego lador yub oniangowa ni lalok acel acel wubedo ki dakika adi, pien dong pud peya lagwok cawa ngeyo dakika adi ma myero kimi it lalok acel acel. Lagwok caa dong obino. Lok tye kene ni, dano aryo ma gibikwongo lok gibiloko dakika abic abic, ki jo mukene-ni gibiloko dakika adek adek. Pien angeyo ni ki lok alara, jo ma gukwongo lok pole lapeny bedo pe botgi, jo mukene-ni aye dong lapeny cakke ki botgi dong. Ci wajolo won kom me yabo program mo. Ber labongo balo cawa, an won kom ka deng ci deng amoto lwak me lamun lumuna ducu dok iya yom pi nino matin i program pa Radio Luo me keliwa Kabaka onyo ada rii kany. Ci topic mo matin ma wan lwak me lalumuna wayero en aye ni i kin co mono ki mon ma aneno wanggi bene dong tye kany weng anga-gi ma dong balo cam loyo? Ci to man dong tin myero gilok ada ba? Ci ka in icwako in co aye bayo ee watye kany dong opposition ki opposition ni ka in icwako Wan dong tye ki lapeny mo manok kwede. Ci labongo balo cawa, pe amito balo cawa, an won kom ajolo dano ducu alego lapeny ma tye, ipeny peny, gin-ni lokke rubbe kuree, pe kikeco iye, pe kidaa, ka kiket kibedo acel, romi pur dyang ka otum, dyang ywayo kwede, nongo yi dano ducu dong yom. Apwoyo matek. Meno obedo won kom. Dong ceng opo won kom dong. A Wabino jolo lalok me namba acel ma cwako ni co aye obedo Jo ma balo cam loyo dong. Aw, wajoli. Cung keken ladit gikany ni. Wek eneno kit ma jalo ryek kwede. Jukke. Ineno jalle ber calo dako moni. Alwong nya ni oboto Milton pi wun ducu weng mon. Nya eno. Ento amito awac lok acel keken ni. Mon aye balo cam loyo co. Gin ma weko awaco ni mon balo cam loyo co timme ka man, Kono an a laco akwany ni acito abel gin mo ni iwinyo ni a kaka cito maka cwara ni otimo bal loko. Ki inge cwara ca ni iwinyo ni A obote in, in labal ma dok ayam icakki. Ento nongo an pe acako anaka ayam ba. Ento dako ci gukwanyo gin-ni, cwalo cito cato, pe nongo ni an bene aloko lok mo iye. Ento pingo en loko i lok koma? Me aryo tye i kom an, dako myero konen ni kwo laco rom aroma ki en. Ento ka dong oketo ni en dong elo ganga-ni, An akelo en ni okony an, ento an bene akonyo en. Agiko lokka wa kenyo, ato. Man eni obedo bot Milton wa ka cwakone ni co co aye pe balo com, mon aye balo com loyo dong. Dok obedo ka waco point mukene ni en macalo en laco en aye kelo dako. Meno aye obedo point ma en obedo ka wacone macalo wan wawinyo. Wabino cito wa jolo ngat ma cwako ni co aye balo com nyo mon. Co aye. Pien ni ladit obwoto Milton obino waco ni ni mon aye balo com loyo. Wajolo ngat mo ma keken lalok ma cuk pi tung bot mon ni Co aye balo com. Mogo nongo dano tye ka penyo wigi pingo lapeny pe. Lulok me namba acel pe gipenyogi. Lulok me namba. Cakke ki kom namba aryo. Ki dong in ma pud ibino abina, lalok me namba acel bino loko dakika abic. ki dong jo mukene-ni dakika adek adek. Ci wade jolo ngat ma bino cwako ni co aye balo cam. Tye abino. Bene wabino ki burel mo wadong ci wano ka ngat mo bino. Aya. An apwoyo matek ka an acung kany i lwonga ni atwe i gabo byala agang ma tye lalur Moses kany. An aa me waco ni co yi dong keto cam mene aye loyo. Pien ni ca mukene gin diro onongo in idako pud icito i poto onongo otwere iye long. Mukene nongo in ki dako ibino kun nongo gin ma myero in ted ted ki lutino peke ci weko an awac ni co in balo cam ma dong loyo. Bin ba. Lapeny pud pe bot ngat lok me namba acel. Lokke dakika abic. Aya meno opore. Meno obedo lok ma gucung pi position acel acel. Obote Milton biwaco ni en ocung pi co ma waco ni mon aye gicato com loyo. Ki dong omego acel obino owaco ni co aye obedo jo ma gicato com loyo. Wawaco ni jo aryone pe gipenyogi. Jo mukene-ni dong wabejolo ngat mo keken ma bino cwako pocicon mo keken ki i kin gin eni-ni. Kin laco aye cato com loyo onyo dako aye cato com loyo. Ya malo ci bin waci. Aa, aa ka loko ma pire tek. Mono en ocat com ma loyo kobedo bedo cuk ci ngut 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 ngut. Pingo? Wao kwene. Wek ka nguko cowu, cene mega an ko. Apenyo wun mon, cene ni wun oa kwene. Ram pe me kica, pien ka two ki maka kikogi, ci emito cung woko. Aya lapeny tye. Ajolo lapeny, ajolo lapeny. Honorable in cung kakany. Aya, wade jolo lapeny. Ki kany lwonga lamwaka na i tic ki dega, amito penyo lalok kene muloko ni. En mono ma ni ca weko in ipiko kiyo i en long na ki pud lacoko ni en lok ki en ni no. Wiya winji pe wiyi weko in itimo ki kel calo wiyi ni. Ka apuro cam ma anyogo ocek i ot, acito irito oko iwoko iciko pa to, kun ingeyo ni culo lutino tye. Irito anyogi ma dyaka tyeko ni weng en kit kwo ma in imito ni en nenu. I kare ma aboyo miyi bote onongo dong kimiyi bote gin me atir kene. Amito awecciwu ni laco-ni wiye ope twon lamero mo ma pe ngeyo naka coyo tino i gang kwan. An dok aye lok keken. Wek gimiyi in kwo ma gigi kwo. Aya meno po dar weng wan coko lyet yo. Wan coko lyet yo. Topic ma tin tye ni in ma ico onyo dako anga ma balo com loyo. Mua ka lok-ki obedo ladit rupiny mumiyo topic-ke ci dong min bene obedo lapeny. So watye ka jolo ngat mukene ma twero bino doki me cwako position mo keken. Wadongo cingwa ka ngat mo tye ka bino. An bot dano weng, lwonga kany ni lanyero Sante. Atye cwako ni co aye balo cam loyo. Gin ma weko acwako Kricito, an acungo kudiko acito i poto, nongo en pud obuto ni kome lit. In ducu nongo olibbe ki lanyugi mo i te kongo. Mi namba aryo, mi namba aryo gin ma weko awaco ki tu, co kom kare ni gin pe cito i poto. Kudiko con nongo co tye i te kongo, ento nongo ber cene mutiyo pe ento nongo tye ka mato cam i ot. Can lokke madwong pe, an apwoyo. Watye ka jolo lapeny bot ngat mo keken. Ber lalok ma kobedo imiyowa lok ma ka mege-ni. Jami ni mono ma tye i ot-ti mono in ibino kwede ki gangwu kadi inongo ki gang laco-ni? An apwo ka an ki laco-ni. Atye ka jolo lapeny mukene. An kilwongo ni Anakula Judea. Amito penyo lamego-ni ma olokke-ni. I nge ca ma iloko cam i bongoni-ni, eni-ni cok? An pe amaro koyo neno ngat apar erwenyo. Ah, pud wati Lapeny mukene pud tye piny ma iye. Eh, wajole, bin. Icung kakany eni. An dano madit ba. Amito apenyi in la alwongi ni latinna. Cwinya tye ka cwer i komi. In iwaco ni co aye tye ka cato cam ma kun pat ki in? An man ayam pa cato cam. Atir. Ento ka iyonge, eme in ikwanyo ni kwene co wilo kado, kwene wilo tigu. Ento ka cweri owacce ni mina mo acata amati, in idege ni, Nongo anga aye myero koti iye? En pe tye i polo wek atwonge ama. Ma nyutte ni okeli ni anga aye okeli. Okele ento myero oti bene kode. Ento ka i kin wan ducu weng-ngi, ka i kin wan ducu weng-ngi, anga ma latwero ki i kinwa wa aryo-ni? Ento in latwero ka pe itiyo nongo konya konyi bene pe, myero pe imat cam pien pe pur. Gitye ka lokke tye kuman ni, Mot. Mito awac ki in mito ilo curi ko naka ikat luki lagu. Ah, wapwoyo lulok weng. Meno obedo Sunday mubino miyo wek ni co aye obedo jo ma gicato cam loo. Kwo ineno wa obedo ka winyone. Man yubbe tye atime lalur muda East. Watye ki ladero wang ceng. Otimo Lee the Great ki dong won kom ka deng ci deng ki dong lanen cawa tye Okello Caesar. Yub pud tye ka medde anyim, watye ka jolo lalok mukene doki ma bino waco position mo keken. Kono co aye gubedo jo ma gibalo cam loo onyo mon aye obedo jo ma gicato cam loo. Watye ka jolo buk acel acel. An kilwongo nyinga Oto Charles, amito awac ka man kit eni ni, an anongo ni mon aye obedo jo mo ma gin aye cato cam loyo. Ki tyen lok acel-le tye ni, ka in ibedo ka neno mumote, ibinongo nongo ni in itye ki jami madwong cakke dwe acel myoko dwe angwen. Wa cakke ki dwe acel myoko dwe angwen nongo mon ocato jami myoko dwe abicel weng cwalo i adyera. Angeyo ni mon aye twon cat cam ma loyo lunu. Ka ngat ma myero openye ci openye atwon co abako lamne kany. Watye ka jolo lapeny. Watye ka jolo lapeny bot ngat mo keken. An amito penyo lalokke ma lawor ma yara nongo in idilo muranga naka naka i kin lungi ducu in ipe imato ki kongo ganga ni miyo nongo dako. Aa ka me loko me cek re man wi obalo abalo tingo kica yamo ki wiye. An ma atye i bar alwona kwede i Judea, amito penyi in lalokki. Eni ca ma ipol me rudo wumi o ma muranga ki lanyuka oketo ganga kany ya itye gamo kijiko inongo mon. Aa, amito me gamo lapenyo ma cecek kiti ni, Anino ati ngwec yo kany ki pikipiki, ta mistake otimme ago gweng ca poto ayo iwuma, nyo na okette nget gang ca tano bo konye dok oweko ni an akwo, an tano ni rukwo ba. Aa, watye ka jolo lapeny pudi. Ka ngat ma mito penyo ko penyo malo nyo yot. Twon co pud tye ka bworo wa, watye ka jolo lapeny. Okwele, okwele, oh, malo openya. Lapeny ki lapeny bo peny. Bin, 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 laro rangaj. An mot wun weng, an nyami aler. Amito penyo lalok-ki. In ma iwaco gubedo caa-ni mono aye balo cammi? In ma ka cam ocek ba, ticci dong oloko duc pi pike, kel mere, tweno, wot, cato, pi jami dako na acel na tye nukonyo ngo, ka iweko mono aye balo cam. Man eni dako na nyo ngo wek en pe owaco kite nono. Lawor ma ya tingo jami ma icwalo pa tonga ci oneno ki laker mo ci otamo ni dako na amiyo cen mo manok bote man eni otim kica cwinye cwer pi gin mo matidi wiye mo myero onywene wek tye otime kica. An lalokke nwa lamaka na i acel i pudi. Apenyi, jami mono cakke ka bii keken jami ni pingo in iwaco ni ka bii? Ma lica itingo twon gweno madit iwok kwede ki yo purec ilobo dye lum keken ni eno ni ducu jami ni kede gweng jami ni omega dako none. Aa dako kite ni gweno ne ne onongo akelo yo lum kwene ne owang omako dawa aduke me kare wai kene ni. Wapwoyo lalok mukene lalok mua ka lokke obako lapenyo weng. Obako lapenyo weng wek ejolo lalok mukene doki ma topic-ga pud tye ni, I kin laco nyo dako, anga ma cato cam loyo nyo anga ma balo cam loyo? Ci wek ejolo lalok mukene. Me an ka ma mot rwako weng ba, kakany ilwongo ni myel co pek. An ma cung kany-nyi, acung ki niang ni rit ni co aye tye ka mato cam nyo loyo. Me acel, Tin pud aa ka cato kongo ba. Laco ni eni ni mine obedi pud ocito ki nyimi kor piny ganga ka mato ni en miya kongo mo cupa aryo. Me aryo, lawor ma aye tye acito i cuk ojuko murango ki i ot pa dako ne ni gwoke aye ci cate kono abi agango ca mo kuliga ace ywe kede. Inu piny jo aye tye amato cam. Lok otumo, lapeny tye bipenya. Amito peny me lalok okon maleng en icako nyini co pek co pek ake. Inu pi lapeny. An tye apenyo lok, an tye awaco lok kom mato cam pe penyo lok kom co. Pa in icako nyini co pek. Co pek i ling do. Ai dok abi penye lok. Wek dok apeny lok piny acel aryo mo ba. Eh, ka inge co ma gin dong cato cam mo rwengo. En mo pe keli. Pe kelo ju maro amara. Oh, ma nongo mo ni ca okwedo bino ojole gangi mo. Watye ka jolo lapeny mukene. Ah, oto sal kulu aye ni ba. Amito apeny lalok eni ni, Ah, an mito awaco kubedo can cwa dong cato cam loyo aloya adada. Nene awaco ni niam orango mo i kobo aryo mo na kwoka i juko ca cato ci kome pe gam-mi. En dong obedo madong me ka me awaco cwal nene ci kono wabil wan ikelo iye. Ino pi lapeny an pe doko ni. Ah, meno lapeny eno ma pud tye ka medde. Gin akweyo matek ba? Nene weng myet ka kene pe ba? Nene weng kene pe ba? In kono akwo ma kwene pe ba? Kom nene nene kene awai. Nuwe nene te gwako pe kono akwo. Ino papi peny peny okwe aye. I kare ma in ibino gang ma konyo neno ni nongo jami ducu an amiyo weng ni kwale tyeko weng. An pe akwalo giri mo. Abipenyi jami ma kubiti ma amiyo boti ni ikwalo ni onongo obedo megi. An pe akwalo ya calo ce calo ce cwero ki cukul pida latin. Ah, an abe wora pe irego. In imaro amara mii ningo ma be pe cito na i poto ni? Pe jo gidiko ni angoba angoba kun ne ikwalo congi ci imato. Ipenya bin. Cawa en. Macalo lok pud tye ka medde, watye ka neno jo ma tye ka cwako ni co aye obedo jo ma gicato cam loo. Te bedo dwong loyo jo muwaco ni mon aye gicato cam loyo. En omiyo gin pud tye ka timme live i lalur Muda East. Won kom tye ka deng ci deng macalo lanen wang ceng tye Okel Jesus ki dong ngat ma tye ka doro yub obedo Timothy the Great. Ma gin tye ka timme i lalur mura, topic tye ni kin laco nyo dako anga ma dong cato cam loyo. Watye ka jolo lalok mukene. Ber amoro dano weng. An pud adwogi di bar lwona kula li odinga. Amito wacci mone dong me loyo loyo dok mone dong me loyo ki cam me ot. Kwer ka mon tye calo liga, ibinongo mumeme nongo but bongo winga tye i kore do. Pe niang kadi ni co. Ci amito neko wun mon ka catan tye nyuto larre weng kit ma an alarre ni. An anongo ni mon aye balo cam loyo. Dok mon weng wigi pe tiyo an bene itye kingi. An kweda pe ayubo gawa maber. Yin dako ibitiyo ki pikipiki ni adwoko boti i cuk. Nongo cweri bene pe ingeyo. Eni nongo nyuto ngo? Wan mon weng lukwo. Dako mo moni bino ka penya, penya kun nongo ingeyo ni peya ikwalo cam acwali icamo. Ento peya icamo pe ibino penyo peny Apud pe tyeko loka, ngo ma dong komi tere ni? Peya ipenya. Jami me adek, alwongo ni mon tye ka weko lutino pe kwano. Dako cito ka mato dek me miya abici, nongo latin bene pe otyemo, kome bene pe olwoko. Ento nongo dako omero, in ibigwoko latinni ca adi? Ci nongo ni mon gitye ki peko lek dok me cako cam ot. Kadi meno penya. Aya, watye ka jolo lapeny. Ka in myero oore, ka in maro bino ka peny myero iit cingi wek gicim acima, pe myero ia piri keni me bino. Ci watye ka jolo lapeny ma lubbe ki lok ma kiloko-ni, ma en te cwako ni moni obedo jo ma gibalo cam lo. Watye ka jolo min copek. Wek apeny dako-ni ma weko mon malaya na kulu amito penyi. Inen lawor ma iyiro muranga wun i lot co mo ocito ongabbe kwede na i wi gurofa ka yuwer kwiya ni in obati malaya. Ni i kin mon abicel ma i kwargi itero lega tyen aryo. Akula Lidia, an apenyo an lamaka na eti. Man kobedi ma in itye ki batyak ki ryak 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 ni mito tingo mucele gutiya acel ni icat oko ma cweri pe ongeyo. In pi lakwo? Mana ayam ki akwala. Aya. Lakwo. Kobedi icane an apenyi gweni ka cweri tyeko ki gang ni weng ca weng in ipidi pidi kede pa to itimo ki ngo? In itwon lakwo itwon malaya me ada. Otim lamego ni kica, pe ingeyo ngo ma myero kitim twon lakwo ma naka cwako ryemo bot got do. Ere jolo lapeny mukene lapeny me Ere jolo lapeny me nongo giti. Man gin ni ka time live lalur mura is. Ere jolo lapeny me namba depe. An atye ki lapeny, an amito penyo Akula Litubinga. An ngo ma lawor kare ma jin kworo muranga ka cori nyin cwalo ganga ni nongo eno ni pi kwor? Yin aye co kwari ento pe pe an akwaro muranga. Co aye okwari te lum mego tim ber. Ento ka amito penyi dok lapeny acel keken ba, jin kare di nama acel ma jin tye i kin co ma palo cam jin tye nama acel i kine. Man pi kit acwako co, yin lakwo me acel, anyo ca iwok ki gaa ma cwalo bedo ka daa, yin iye ni me loyo ni, dok bene in imako cam loyo ki i oti, ber kedi maro naka idwe ni. Cako lapeny mukene. Watye ka jolo lapeny mukene. Ka lapeny mo tye, wajolo ni myero ia piny. Watye ka jolo lapeny mukene. Man gire tye atime live i Lalur Murray East. Watye ka jolo lapeny mukene dok pudi. Yo, an amito penyo Akula Ali. Akula Ali ma en tye loko lok akwo tutwal-li, ingeyo dano ka loko lok akwo nongo lakwo ko? An niang acan Joyce. Nyeko, nyeko can. En wek mata. Amito penyo Akuru Ali. Akuru ma dong ruru lok akwo tutwal, Akuru aye lakwo. Akuru kwalo jami pa ongaya ni wek en waco me ongaya mito nyeke ni en dong kit dong kwalo ni jami ni mung mucel ni wek en tyeko ni weng ikwalo wek en dong nono. Neno we. Mung mucel dong pe aba ikwalo ni weng ityeko. Neno. Tye. Onongo mere pe penyo apenya ento wek aniang anianga ni pi caro gwoko cwero weko nyeko weki ko. Nyeko ci naka malo ki dong kany kelo labedo cwero. jolo lapeny, watye ka jolo lok mukene. Wajolo ngat mo keken mubino kany, ye bino lok gin ma topic ma kitye ka lokone. Ci ma topic-ke tye ka waco ni, I kin laco onyo dako, anga ma dong tye ka loyo lok me balo cam? Ci watye ka jolo lalok mukene ma cwako ni, Mon aye obedo jo ma giloo i lok me balo cam. Adwogi i bar kede wang adek abic. An aloko kuman. Nino matin-ni an acungo ki tyena ni rit me cwako mon, pien can ma mon tye iye canne lit. Wapuro cam ceke, cami wa abiyuto ayuta tetek, myero acat mo manok aye pi cukul pi. Cukul pi iye obedo ka meno ocung ki tyene ni rit ni myero in iyelle icul latin ento inongo ni laco tye ka ryemo ni an atye ka cato cam mi ngo mi alanya. Ento inongo ni latin tye ka donyo kene i cwinye apwo myero kubin odug gang ki neno en mato kongone ni ki gin. Kun nongo cami wa yelle i kare me pur watye ka pur ni ni kukel dongo lobo ma cul latin i gang kwan. Obedo i cana anen tin dong kiryema en ni atuco kore oko ento nongo pe atuco atuca. Co du rac rac mo i lok me mat. Jami kipiko ki i long, jami kikwanyo calo anyogi mere te lum aye tyeko. Won kongo mega mo tye akelli, won kongo mega mo tye akelli. Ci dong wan mon dong wan watye i peko mukato kare ba. An ya cwe ka kenyo i lok itino gang kwan ka nongo an pe acato cam atin acule ngo an lokka pe. Loka ogika kany. Peny. Wai ka jolo lapeny. Wai ka jolo lapeny meno ki bot ngat mo keken. Wajol lapeny bot jo mukene ma dok. Adit di peny. Waneno ni ka itye ka kany pe lwongo gin mo keken. Ye ci bin peny lapeny mo keken ma itwero penyone. An amito apenye ba, an kilwongo nyo bote pe wun ducu, nongo mon ducu weng meta. Eno i kare moni in ikwanyo gin ni icito ka catone ni, anga mo bino i kori? Mino awaco ni pe wii nia ki te kongo en en weko ibino ipenya ni pien ni pe wii weko lutino naka pe i cukul i gangi. Aya me aryo dok amito apenyi. Eno i kare ma inona akeli gang, in iwacca ni obote Milton pe wun ducu weng. Ngo ma myero watim wan ni kedi? In iye bene lok kweno ni eno in ikwanyo gin ca iwok kwede ki ka ca icito kwede i Bedo pa oliga-ni. peny itye ka tita lok atita. Apenyo apenya ni eno icito kwede i oliga-ni man anga aye omine? An pe akwanyo kit gin mo, mito kongo aye olo wii mera ocit iywe mot. Me aryo amito apenye dong adekke, me adekke aye. Agikkine amito awac kuman ni, tim maber, in naka nino ducu weng, dok bene tye i kinwa wan ni kine-ni, in itye dakona, ento in aye iloyo dano ducu weng tye i kin lok. Wek ocit oywe ya, balany tye i wiye naka oba me kono tye koni. Wabino jolo lulok mukene doki. Bijolo lok mukene ma bino cwako ni walego ni ka ngat mo keken ma bino ka penyo lapeny, bipeny lapeny straight ento pe dok obed wek obed dok story mukene. Wajolo DJ, wajolo DJ me bino ka lokowa. Man jo pa Guromo ka bar nono. Wa co nyiri pur dok dok piri pe dok buta ki dako. Ento cam yitu pe neno. Dako ka oa ki kany ki gang me cito i cuk onongo onyewo yec naka pok cut naka ki i ngute kany. Ento dako obedo ki lacene, cabun ki kel ki otur me ode. Nongo ciling cang cito keny. Dako cako nongo jo gangi ni pap. Dong dong icito acita i ogangi. Dong dong icito acita i ogangi. Ada, wan co wan luto, aweyo wod me wita ki cam loyo. Ca aneno ka ngat dong penya yubo penya an tye. Wai ka jolo lapeny, ma ngat mo romo bino penyo DJ Mugweri waco lok ma pire tek tutwal ci wate jolo lapeny. Mugweri. Yes, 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 atye an Mugweri eno. Grace Eh. Otim. Mhm. An ko apenyi mono. Ah, cam. En ngo cato cam ni ye geng ibuto kede ako matek i ote. Lo DJ an pa buto kedi. Mugweri. Apenyi. Ipuro. In aye iwaco co mono in dong maro cam mada. In aye lawor in icito kwede i ganga ni pi kwala kwala muranga ni gang man nen. An wod wor en ba. Kan lwongo ngwen Tomas. An me pela loke. En ani ja nwe ka nyoye ni te kerge pata. En mari me na yu te wen en ma na. Yine yine mera mera ye. Te yu te ko ta yu ma so na ka wa ja ja. Wari ka jolo peny mi na gitu. Wari ka jolo mi de jolo peny mi na magitu. Mane ni gindi ka timi life la lur murais. Ka dong penya kadi pe apara ka wa tye ready. DJ mugwara mere penyi. Ah tye ready. Go nyana kula didi. Aha be nya kete ke lo ber mugwari. Aneno yin angoya. In puro. Ara puro, da ka be puro, ka lupa puro achamo. Penyi ariyo. Aneno ni ta e ulongo chale tingo la. E ni tingo nga. Aha, uno yire ko, yire lo e wa je lo e lo ga do ko. Ko yire ni no. Ni mo ka ki o na ki o go ra. Bero po DJ Bugay. Pe tyen lok ma oloko. Me obedo ka cwako ni mone obedo jo ma gicar com lo. Gin en tye ka timo life lalur mura is odong ki winyo. Won kom tye ka deng ki deng lanen ceng tye okel ciza ki dong ngat ma tye ka doro ot obedo Timoli. Ma watye ka jolo lok mukene ma en romo bino cwakone ni in laco onyo dako anga ma obedo jo ma anga obedo ma balo com loyo dong ci watye ka jolo lok mukene walego ni ka in pud itye i paco kenyo wajol ni myero ibin i kabedo eni gin tye ka time live YouTube ci watye jolo lok mukene doki. Akwayo wun weng, an doko ma kore cako mon. Tye ni mon ma kiketogi gange romo kiketogi me deno can. Pien co ticgi mere mato kongo keken ento nongo mon tye peko ki gang. Lutino myero guden can gin oweko lutino kic weng tye adong weng lok a mon. Ci an kilwongo nya ni weng lok a co. An kilwongo nya ni Ajaro Christine. Ci wun co myero wugwok wiwu mada pien ni kit ma wun wutero ki mon kwede pe ber. Ka itye neno jo mogo moni gubedo i kom kany, mukene tye ka poto kekengi, winy lok ata acel-li, winy canni weng cal weng ka maleng. Ci aony ki kom kany ba, ma wun weng tye ka nenone ka maleng. Ci an apwoyowu wun weng lokka mo mapol peke. Wari ka jolo lapeny. Wari ka jolo oto sal me bino ka penyo lapeny ma lubbe ki lok ma nongo en owinyo. Amito ni kong ajalo kong lapeny mo manok. En lubo mac nongo iyeo me nuro anura ke wod donyo ki tok won en luweny pud co. Eh, co ko pati co. Ni ko mi ni wi wi la wi la ki ngat no wi ye mu ye mu ka no eh. Pati ni ma be. Atamo ngo mer penyo ni apuro eh, laco men ma dong te yelo wii twal ki lok amero twal ni. Tutwal ayen. Ako kwero kono kono. Ka dito dong wan wacito i kanisa ni wan ducu weng lularre oko ni an bedo adek kongo in bene dong ibedo dong an bene aye ni wan ducu omak dini acel obed kacel. Ka dilare, Ento ilarre ci luwang oketo lagit, nongo loko mo peke. Ento in pe ibimako jaket me cito i cuk ki muranga ki gin moni. Pe amako. Aya. Wari ka jolo lupeny mukene. Apani tye ka bino ka peny. An apenyo baba, apenyo ki mar. Apenyo ba, in ma ki kora di? Kora rac mada. Kor pe wek kinyomi ki pyere ba? Kinyomi kor. Kinyomi kor. Kinyomi kor. Anga wek kinyomi kinyomi ki pii? Kinyomi ki kor kor kinyomi ki ciling. Kor ber wek ka kor wek kor kor ber ka cam wek wa otim maber kor ber ma kom ma kwer ko ber kor piny. Ah lumak kor weny adam ki wii guballe o. Kor ber bedo ka onongo tiden ticce ber makwer ma bang ni kom. Man eni ma mwaka pa lok obedo ka cwako ni ni co aye obedo jo ma gin dong tye ka cato cam loo. Watye ka jolo lalok mukene ma bino dok me cwako. Walego won kom me bino wacwa. Ber apwoyo tutwal tim mua ki lwong me kelowa lok alara ma pire tek adada. An nya kilwongo ni Odong David, ka imito ngeyo maber lwonge dano dano. Man aye nya eno. An atye ki lapeny kwedi tye i ot ni ga ka dong wun wupur cwara ki i ot anga mono ma dong lanyo jami-ni loyo? An acungo ki tyen aryo maber pe adire ni mono aye dong lanyo jami-ni level mo keken. Obedi kwena me naka acel, ket wangi ci cak neno wi mon. Mon omoyo wigi cen adi? Co mono ryeko wigi cen adi? Ci inge wek cen ma mon dong lanyo kenyo. Mukene ca kitye agure, kitye cito koyo adyero koyo i okwere ni. Inongo laco mo tye kunu, laco pe go, ma nyutte mon lanyo dong loyo. Ki bene Dako kwanyo cam matidi, kwanyo ter anyogi ma cito ka regone. Aya yen po ni ka onongo ogwaro odok mapol okato. Wiye cani dok cato oko pe ngeyo naka gin atimo kwede. Cam rweny oko, opira acel in camo dwe acel keken. Ci an gire an acungo kany ma kore ongekke dong obin. En atye atera pi ngat mo dong keken i cani. Dong watye ka jolo lapeny. Ber odong David, an nya kilwongo ni Auma Grace. An mo ka apenyi tin mono kong, in iwaco ni mono iye lanyo cam ki i ot. Ento ngo aye ma in iyoyo ki i kora ma an acito ka wilo gi ateda ma nongo myero lutino gucam? In iyoyo oko, icito imato ma tek ni lane i komi ma naka lwangi weng ngeyo nguceti. Ee, pingo? En agamo i tim acel kuman, Wii ka tye ki peko, komi iol. Watye ka tito lapeny mukene. Watye ka doro lapeny mukene. Ah, miya kulu mo muweko pe, kubedo pe i kinwu kany. Watye ka jolo lapeny mukene. Aneno lapeny mukene. Ngo pe dal. Ber nya pud dok akwelo lutino, amito penyo dong. Aneno lanino ca boni ki piny okwot ki malo tye awinga awinga ki piny dok tye mamidi ngo malo ma onongo tye iye ki pinye ni. Gin atiyo bongo pol ma bene pe gupwonyo piny. Aneno in ia ni nyalo lera ci gurango ni woo onongo itye omwonya en longi. Nongo aye ogure ape angeyo gin ma in ineno ni. Amito bedo lalok ma cwako ni obedo dong dano dano ma en tye ka cwako ni moni obedo jo ma gibalo cam lo ci watye ka jolo lalok mukene. Watye ka jolo lok mukene ma bino cwako ni onyo laco kin laco gin ki dako ka dong kicoko cam i ot anga ma dong cato cam loyo? Ka ngat mo tye, watye ka jolone. Kela kany. An gire an gire lapeny tye an agamo agama ni in alwo ce. An dok aa malo tyelo me adek. An akwero matek ni co aye dong mato kongo ma naka naka mato jami woko ki i ot weng. Pe inongo ginu mo i ot. Nongo gin ma myero acacol ki latin i gang kwan nongo peke. En myero akwany en opir-ni ma wan opuro-ni. Ento in dok ilanyo ki tung cel. Pe imito culo latin ento imito mato kongo. Why? Because. Apeny why? Acung. An atye ni ki. Watye ka jolo lapeny pien en oloko peny acel keken. Lara ro yoyot ro, amito elo kom. Amito kom apenye elo. Amor wun weng, nia pud dako mi ale. Mego ni eni ma weco wun i co aye gube cano mato cam tutwal-li. Mego ni ye gigwoko gin mi namo adi? Ka omer, ni di mino atin cake, kududo atin ye girwako cake. Dako ni kom wiye obale raba bala en oko kom. Dako ni wiye ba tiyo. Akwero loki ki cwinya ajwac weng akworo doki. Lapeny, atye ka jolo lapeny. Bin kom, an atye lo anya jo abwo. Bene apwoyo jo abwo, angeyo ni kec kec kwena aye okeli. Ah, lanyo ca nongo in tye ki peko madit mada. I me ma naka pe bene gwoko latin. Latin anga mono ma kiloko i wa gini i redio lwongo ni a Obino neno latin mo tye matidi mo ma pe mulu tye i lwor kany-nyi. Otuku i wiye obalo oko ma dako ni nen ratina kit aleng kede. Ka ineno kit aleng kede mono? Mene obedo lalok ma owaco ni, Co aye obedo jo ma gicato com loyo, ci dok watye ka jolo lalok mukene. Ka in itye piny kenyo nyo ka pud io I loko me alar tye ni, ni kin laco onyo dako ka dong kicoko cam i kelo ot, anga ma dong cato cam loyo nyo anga ma dong balo cam loyo? Ber apwoyo ba, an ma loko ni an kilwonga ni Okot Joseph Maleng ento an pe amito lok loko mapol. Amito anwo lok ma kun gwokke lok kom me cat. Cat inen ni ngat acel pe owac en pi labal kun nongo balle tye rac. Mon raco. Mon raco. Mon raco wang adek. Me acel, mon waco ni laco kwanyo jam keto i long Ci dong ititiri yo. Ka man dong becen acel nongo dako otingo cito kwede i cuk, wate ki en longi. Man ni tye abalo nying co no nono pe konye pe neni. Co nye mere kicako nye ni maka yang ento maka yang atitiri. Aya dong me agikine wunu mon Pe okwer ni, Mi kori ni wun pe wuraco, wun wuraco ye. Aya dong, ka imito bino penya, peny kun inge ni cat tye i wii, jami me kipuro-ni tye i wii, jami ma kigwoko-ni tye i wii. Ento man onongo wa iyweyo igwoko laco, ne laco aye lacat cam, kun nongo laco opuro cam, a ki jang kidiko laco, a ki kwer kidiko laco. Aco neno rac nining mo, bun bed tye laco. Ci in dok imito ngo in dako mo-ni? Lweny ni ngeng ngeng i kom dano. Ming arac. Lapeny. Ipenyo. An ko amito mo penyi nyin okot. Okot mo anga? Okot maleng da. Pe na gam leng. An amito penyi okot maleng. Nen tung kany ku. Nen. An amito penyi. Yin mono aye na yin ni ikobo ni mon modo calo jami oko rwok calo jami oko rwok aceng ca ikwalo naka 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 iteri i police police aboro obino omaki ki ka lumuda kanyi enu mon. Aneno keny me jolo abwolo okelina kany en. Nya pud dako okelo cica mito penyo kot. En make yangine mono matitidi ene wek adoko ni cwal nyim kaka ni nyo lalore. Maka yanga ni, maka yanga no ange na nongo ite koko ci lugite kunu ento anongo ni kare in itye piny. Watye ka jolo lapeny mukene. An dok adwogo i dye bar kadi wang abicel adwogo. Amito nyana mo na iti, amito apeny laco-ni mucung, apenyi. Nyiya. Kot maleng, awinyo kilwongo ni okot maleng. En mono cam ma in iwaco ni mono aye cato cam, muweko capti-ni weng olokke ma yelni pi kano cam ma i dye lum? Kec ma puro ki dako weko dako weko an atye olingo cam kec keken. Kobedo icano in itye i koko kec muweko dako nua ki i cingi muweko dako kobedo in itye akoko kec ikoko anga kono awinyo Kono icung i ngeta iloko yo in dako ni. An pe adoko ni pien iwaco ni an acako cam. An atye ka culo latinni i gang kwan ento ikwalo imakone wek atini ki ngo? Ka imito tero in omyero itere wek bongo nongo olokke maber do. Ladit ogamo lapeny otyeko, wabijolo lalok mukene do. Watye ka jolo lalok mukene ma gine tye life laluru muda is ma lok alar tye ni i kin laco onyo dako ka dong kicoko cam mo anga ma balo cam lo? Won kom tye ka deng ki deng, ki dong lanen wang ceng tye okel Caesar, ki dong ngat ma tye ka doro lok obedo Timothy the Great, wa tye ka jolo ma motion ma tye ni, ni kin laco onyo dako anga ma tye ka balo cam. Ci watye ka jolo lok mukene ma bino cwako nyo laco onyo dako, ni dako aye obedo jo ma gicato cam lo onyo laco aye obedo jo ma gicato cam lo. Watye ka jolo lok mukene. Wajolo ni ka in pud ibino abina, Iromo bino bene waco gin mo. Watye ka jolo lok. Ber adwogi di bar wang adek. Neno kilwongo ni obote pe wun ducu weng. Pe i kin mon ni ducu weng ni. An tye cwer i komgi ba. Jo-nu ducu weng gin reco ma gine loyo. Ngat mo obin openya ka ce abalo, kilwongo mo obote penyo wun ducu weng, Pingo ni gin kara puru, gin kwanyo camma-ni weng nongo wote cakka, ento nongo atye ki bongona mo ma rac arac, ento in inongo ni Nongo oyubo wiye okoro timo ngo? Aya me aryone, inongo dako mo tye ka bino ni wik wik wik. Kong ibino ipenye mono bote in iketo wik ki mono kwene kun wiye otalo con. Pingo pe ibino iket wik iye bene? Amito mon ni kong obino penya. Teke dako mo keken obino penya, ento me angwen alok ka mere awac kede ni, Mon-ni nineno gin bedo ni ba puro ma opuro ducu weng kiwaco ni kilwongo niye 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 ni odugu odugu odugu. Agiko lokka. Ngat mo amito miyo penya gubin acungo. Watye ka jolo lapeny ma twero bino penyo ladit eni. Lapeny, watye ka jolo lapeny. Bino penyo. Dwana aloko cana. An ma amito penyo bota me kane lwonga ni Akula Judina bota mito penyi. Aneno icung maber ma imer ma naka ber ipe ki kit niango mo keken i wii. In mo lutini kwano? An lutinna kwano weng naka i caa-ni atye ki mon adek ento in itye ki itye ki cura acel ento wun aryo keken. Lapeny mukene tye. Atamo bote amito penye me kicel. Eh, wan omito larwat teko, wan rwatte i dye bar kany ba. Kwede cane ka in ineno, ineno ame? In pe me to doko ne peke in iryemo doko ne. Aa dong amito penyi, kit ma dong aryemo dako ne, an bene aryeme kekena? Gin oweko in pe iryemme kekeni, dok gike me ka wecce ne, Otino ducu weng myero gukwany ngo ki gin elwokeo. Kong icwal. Eh, wani jolo lapeny. Eh, lapeny mo pud tye. Romi penyo ladit. Apwoyo wun pud weng, an nge Ajara Christine. An amito penyo bote. En dong dong ewanyo ni mera dong nene ko bote eno. En oweko nani tye awote tye none weng pi kongo. Gin oweko awoto kwede eni kun awara eno. In bene owuo ma ikwero dongo, ia icito naka wol idwogo kome icani. En pi loko kongo eweko akwero dong. Aa, nongo dong timi nining me weko in ia? Nongo mera wa calo in. Yo, don't touch my head. Nongo aweko in ducu. Man eni gin ma pud tye ka timme live i lalur muda East. Watye ka jolo. Watye ka jolo lalok me agikki ma obino bino cwako i kin laco onyo dako anga ma obedo anga ma balo cam loo ci dong watye ka jolo lalok me agikki ki dong speaker jo ma gukwongo lok acel acel Tung cel cel gibino loko me agikkine dong ci kiloro. Ci wek ejol lalok me agikki. Amito waco kit ba, mon aye twon lubal ma konyo pe i lobo-ni, pien jami ducu me lobo-ni weng kimiyo botgi ni gin twero obed tye i wigi. Ento mon kimiyo twero bot mon ni mon kiti kwede, ento mon pe tic kwede. Ni Adam kene i war, kimiyo Adam kene i war ki ki gin ki Ibrahim. Ento nongo wuballe oko. Nongo wubalo wunu kit ko. Balo balle, mon obalo oko. Ka pe obalo, nongo pe bedo kitu. Ineno jami ducu weng, co myero kimak gin ma kitiyo kwede. Man cato cam eni ma mon cato ni wan pe oye pire. Wan mon, wun mon, wun mon ki wun kong, wa wumot timo ke timo ke timo ke timo ke timo ke timo ke Lubanga wugony. Lubanga wugony timo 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 lobo. Wungeyo ni wun mon wun weng wun weng jami ducu weng wun wi wun weng ni tan wubolo wi mon tye adi angwen. Mon tye angwen ko. Fo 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 adit. Watye ka jolo lok mukene me agikkine dong. Watye ka jolo nyo. Ber apoyo, an aloro ni nyiya kot mata. Co rac kany naka dong pe twere. Ineno okeny gini ma ne owinyo loko ni, okenyo dong rac oryema ki i ot. An tye alaka alaka. Mon beco beco mo aye naka icili. Co Co kwany wiyego, co timo gin mo atiti nongo opike i te lum. Ineno komgi leng, komgi col calo kom gwok apwoyo. Awari ka jolo lalok jo ma gucako lok bot Milton watye ka jolo en me bino ka cwako lok ma en ocako ni Co ni mon aye obedo jo ma gicato cam lor. An adugu ki bar, kong winy kit dwana dong pek kwede. Iwinyo kit dwana pek kwede? Pingo ane kilwongo ni jal-lo bote Milton pek? Amito adwoko man Mon rac naka oketo. Ka awinyo lok ka mego mo acel obedo ka waco lok mo ni naka pe ober yenga dok bene ober titi moni ducu weng tek ka cako naka ka anyira naka obicito gangi nongo dong balle keken nya kilwongo ni obote pi wun duc wutim ber wudwok lok ki ni Wubed maber, pe I lok me cato cam ye tye i kin monwa ni weng. Diki maca ni kiwaco ni nya jo abwori eni ni nongo kiwaco ni en aye cato cam ene loyo ento pe pe ocato mapol ento ocato manonok. Lok oweko kiryemo ki tung piny Odugo tung malo kany agiko. Ofo, Meni obedo lalok ma okwongo lok ma ocwako ni, Waco ni mon aye obedo jo ma gicato com loo, ci dong watye ka jolo ngat ma ocwako lalok me okwongo cakone muwaco ni co aye obedo jo ma gin ducato com loo. Ber amot woo weng. Nya pud gak akula Lijudea, amito amiyi pwony manok. Pe wupar wun mon, wuden can kit ennu. Pien ni dong wunywalo, cakke bene dong opoto, woke bene dong tye, cito ka mo dong pe. Ci wubed ma cwinywu tek kun wungeyo ni pit dong tye i wun mon. Ma kodi wek mere laco mo kulok gani oweng, wil kuful adek idul i doggola. Kwany kifungwa obed kidi pyeri, wek gangi gubed matek. An angeyo ni ma kwidi dong tye ka weko mon lak i yo tutwal, en aye obedo co. Ci ka ineno wan mon watye ka kanyo can, an aloko ni apuro an kikoma wek lutino kunong gi acama. Pe ipar mero pa cwari, bene pe ipar cam ma en loko ni pe tyeko. Kwany mukene ka inongo ni bel wek obed ma wiri, en pe obidino. Ka inongo lanyogi wek obed ma wiri, en pe obitinyo. Ento nongo gwok wa i ot ka ma ibuto iye. Ci angeyo ni an abiloko manok, pe abimedo mapol. Wun wumono kany can kumeno, apwoyo jo Luo mi keliwa dari onyo kabaka naka i lalur muda kany. Angeyo ni nino ma lacen bibedo maber pien ni man obedo atura, wan bene pe wanongo ngec moromo. Ci i nino ma lacen ka wubidwogo kany, wumi ripot kurom dano maber wek obipong makato man. Apwoyo. Apwoyo dano mua ka lok me cung pi mon ma kun waco ni co aye obedo jo ma gicato cam loo. Meno aye obedo i agikki pa lok enunu, ci dong wabino jolo won kom me jolo welewa-ni me waco gin mo, ci dong kacokkewa-ni dong tum kumeno, ci won komwa ojole. Won kom ka deng ki deng. Ka lok lok mo ci won kom dong oloki ci dong ityeko. Ber an apwoyowu, ageno ni dano ogalo wanggi mada. Ki dong bene Ngec ocito i wi dano mapat ni at least ka iwinyo lawoti tye ka waco kit mo ni in ineno oh kare nongo bal atye ka kaen ci nongo iniang. Me naka acel amyero akwong ki ngol abedo ka making abitiyo ki percentage mon oloyo co jo ma cwako ni mon balgi pe ni oloyo co 56% percent 56 jo ma waco ni co balgi pe ni onongo percent 44. Ma nyuto dako ni bedo loyo eno. Eno dong, eno ni dong kilwongo ni tye offside. Odilo dong kiloro dakika pyerabongwen no, in dong iloyo. Aya, amito alok lok manok. Ah, Me namba acel apwo lutela ma tye kany ma wuyero ayera ma luloc ma kany ki dong lutela ma odoro wi kabaka eni nyo ni Acholi parliament eni dong an kilwongo nyinga ni Mark Tunu Brian tye CEO me The Luo Online ma obedo TV channel ma gin eni obinen iye ni now lokka Kit a aneno lok owoto kwede, amito akwany lok pa jo aryo. Lalok mo obino owaco ni, ni obino openyo dako lawote ma dako tye ka waco ni mon aye balgi tye, mon aye lanyo camu. I think lamego-ni onongo tye ka lok ci ngat acel obino openyo owaco ni In ma iwaco ni mon lanyo cammi, i mon cato cammi, pingo in nino ca anongi i yo, onongo iyeyo ngo ka biyo wiye? Nyuto ni omiyo point neo bot lamego-ni, pien oconfirming ni mon kare ada cato cam ko. Ki dong me namba aryo, co ci dong. dong bene bot en dok pud cito bot mon. Wun mon i komwu waco ni, 'Nino ca in ibino bota, mi iloko gin i kinemi. Ngo ma nongo tye i kinemi-ni ma ibino imato ki kongo bota-ni? Nyuto ni wun mon, wun kara wucwako ni gin-nu kutimme. Kiluki. Itye neno? Now, me cito i kom lok ma nongo ayubo, After this, lok tye ni pire tek me planning, cato cam pe rac ento pe kicato ata, kicato ki plan pien i Acholi kany wan wakwo ki ngo? Ki pur ma pol lapur ni nongo cammi. Jami calo gwoko lee ni, lee pole dano pe cato kany tetere tutwal ki dong Omyero wanen yo me gwoko kabedo murumowa ma aye neno ni jami calo yen ma wun wupito apita calo muyeme ki dong ma otwi kene calo tugugi kworogi-ni pe kitongo ata. Yo maberre loyo aye pito mukene pien ni jami mogo ngole calo gine yubo gine pwono wango pwono Nongo mito wek dongo lobo omedde, ci pito yen aye pire tek. Ka ce wun wubedo ki miti ni wumito pito yen, wan waromo yenyo NGOs ma kelo yen me apita me nono wa kany, ci wun wupito wugwoko konyo kabedo murumowu. Pien ni ka ineno, tongo yen ata me wango makar labongo lerone oweko i kom kare-ni lobowa tye adok aroo. Ki dong, amito adwong manok i lok kom pito lee nyo ni gwoko lee. Amito abol lapore i kom gweno. Wan pol kare wawaco ni wan lupeko, wan lucan. Ento amito awac ci Acholi pe tye lupeko. En gin oweko Balele caa ni mito ngom pa cul tutwal-li pien Acholi pe tye lupeko. Kikenne, en lok mo wabedo alaro kany ni, aa in ikwanyo cam imiyo bot wadi, co dok bene mato cam mo, aa en lok eni kelo peko. Ka ci in iwilo gweno tin-ni, iketo tin ceng aryo aliga, iwilo min gweno ci iketo, min gweno onywal, romo nywalo gin apar nyo aboro onyo Onyo abiro, kiketo dong ka rac atek abiro di gweno acoli-ni. Ka gweno okweko in itweyo tyene o i ot pi cabit aryo, nongo bwom gutuco, ka kot ocwer pe obuneko. Ineno? An atye lok, atye lok dong macalo ngat okwano pur ba, ee, an akwano pur i digiri, so atye amino macalo tam dong ma pire tek ka ngat owinyo dong bitiyo kwede. Ka in itweyo tyen gweno i ot cabit aryo, Lutino gwen obiketo woko ma bwom gutwiyo, ma nyutte kadi kot pudi pe onekogi. Nongo gweno bene dong olo olo romo ngwec ki i kom ocurgi-ni ki ngogi. Chances me gweni ni kwo tye lamal. Ka dong gweno-ni okwo gin iket-ti okwo gin abic, in itye ki gwen abic. I yo nge dwe mo manok eno mwaka bino caka-ni in itye ki gwen abic. Culo kwan ngai? Culo kwan pe wungeyi, pien ni keri kwan ma nongo tye i cinia calo pa tongo cit kwo tye alip miya aryo kwo alip 250. Gweno ka in icwalo liga ka tong gweno ilabo alaba wel me alip 20 aryo gin abic nongo dong oo alip 100 lo. Ngom malac kany ata dano romo gwoko gweno. Anongo bene cik tye kany matek i lok kom kwo ma cik maber mada. Awinyo ka ikwalo kwo kany, lut mo pe gudi, bene nek mo pe, ento kibiyako gani weng, ngat mo oboka keto. Kibiyako gani weng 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 weng. Dong bene myero kiket ni ka ci latin okwalo ga ci gane ope, Cik mo myero kimok bene ma gudo kom lunywal kong wek dano odug ger wek gigwok lonyowa ma tye ma tidi mudong eni. An apwoyowu matek-ki, dano gudok gubed ki mar. Gin mo keken ma iwaco kany, ngat mo muwaco ni wango yiwu pe, gubedo mi oree ki dong mino ngec bot lawoti. Apwoyo dano matek. Ka ci dok abibedo ka lok ki LC1. Ka ci kare dok oromo, ci oneno nongo watuc kany. I ada, wek akwa kica, nen calo rwec pe owoto maber tutwal. Laminwa acel ca-ni aye amino ngec ni obino niang LC1 ki dano mukene weng, ci nen calo kerone pe obedo matek tutwal me rweno dano weng. Nino mukene ka wabidwogo kany, Ngec obiromo dano maber tutwal. Eno aye gin ma kwonge ni obitimme. An apwoyo. Eka wajol won kom wek bene omot lwakke. Won kom madwong. Apwoyo tutwal tim mua ki lwo wan olwak myero alur Muda East. Legana tye kite ni tin-ni lok ma dano obedo ka lero i kingi-ni moni mo pe iye. Ngat ma owaco lokke moni wek okat kit ma en owaco kwede. Ento kwany gin mo matitidi ki iye kom lok ma kibedo ka lerone-ni weng. Ka inongo ka ka mo ni olo otemo gudo kwoni manonok, alego ni yob ka kenyo wek diki maca pe dok kudi gaw macalo kit-ti dok omedde. An abikubbe mito bene aleg kica pi gin ma dong otimme macalo gwok rwec pe onongo dano maber. I nino ma lacen an alego ni kudi tam macalo kit-ti wun myero apwo manager me luo me kelowu wek kwed gin macalo kit-ti gutine ka ma nongo kit ma nongo rwatte kwede kikome. Ci an bene pe abiol obedo wun biweko namo ma ka meno ka diki maca doki waneno ni opore nyo wun wuneno ki kunu ni opore ci wek an abed i ngec an kikome macalo won kom an aye abirweo pien amiti alokaloka kubed tye. Cik ma titino ma wan wayelle kwede-ni, cikke tye ka weng. Ka ineno ma dong tye atic pa der kwica, rom aroma-ne tye atic lalur muda kany, pien ni wan weng oa ki i agulu acel. Wi komi pe dok man loko mapat, man loko mapat. Wan weng oa ki i agulu acel. Ci i lok me kwo, gero bed dok, pien ni Kadi tur gwok lanyogi acel kiti, ci ijalo poto kulu me culo en ki lanyogi acel-li, mukene dong pe binwoyo, ci kodi gawa ma kit-tu wan wabingeyo kit me waromo ketone kwede. An apwoyo tutwal ka wuwoto wun wuwot maber, ajuto kubed kweyo. Apwoyo tutwal. Nyinga pud gak Odong David. Amen obedo won kom LC1 ci dong wajolo won kom me yub me bino lorwa ki loro ki lega bene dong. Ber lwak aluru muda myero wadwok pwoc bot radio luo ka oneno wan alumuda dong watye i tan kacel ento pe watye ka dok cen watye ka cito malo ko Ka gin ma kit man bino ariya, nongo kineno ni wan bene myero waniang, myero wapwonnye kekenwa. Apwoyo bene lutino ma gin owinyo lok-ki. Lee, at least latin mo okwanyo ryeko mo odok kwede gang. Lee ka wonne mer nyo minne mer nyo cam ka kibalo pe ber pien ni nongo anyimgi bibedo ma ngo ma ope. Ci labongo ibalo cawa, Aa, an macalo awon kom, macalo nyinga ka deng ki deng, apwoyo lakit gin man ki yub maber, ki mi ngec con, nongo lwak pong kany ma pe twere. Pien i kare mukato angec, kare ma cere tiyo kany, wan okubbe wod pen kulu aye opong kany, nongo kabedo oluto otigo manok bene ni wang otyeko ngo. Ci alegiwu winyo maber ka wun wudok, Lubanga bene guye, omed yot i komwu, omed ngecwu. Omiwu ryeko wek wudug kany odoco. An apwoyo matek. Alego ni wuketewa bene kong mo wawiny ka nongo twere. Ki bene nino ma bitimme wan bibedo redio lwongo on. Opwoyo.